Baibal ca deuh ka timi hi, Baibal ca hi a tampi lak ding um nain pakhat te deuh tawi tein lawng ka run siar ding, a fir tein ka fir ding. Kolosa bung 3 kan siar ṭheumi naute pawl nih cang 18 in cang 20, cang 20nak lawng ka siar ding. Nauhak pawl Khristian nun, sorry, nauhak pawl Khristian nan si ruangah ziangtinkim ah nan nu le nan pa upat, nan nu le pa thu ngai uh. Cumi cu Pathian lungawitertu a si. Nu le pa lungawitertu cu Pathian lungawiter tinak si. Kan zaten Pathian fahniang kan si. Pathian fanu fapate kan si thluh. Hitawk ih naunuan deuh pawl lawng kan si bik lo. Nu le pa, upa, nauta si loin Pathian fate, amai fate sinak kan pom, kan co kan ti hnu cu Pathian fahniang, Pathian fanu fapate kan si thluh. Cuih ruangah ziang a ṭul kan nitin nun ah Pathian lungawiter a ṭul. Kan pa taktak a simi nikhat ni ah a hmel kan hmu leh ding a si. Cuih mi tikcu caan ih rapture an thleng ding ih na tel lo pang, ka tel lo pang a si ding hi a mamawh zetin ruat aw. Thupi tukin tusun ah ngaisang aw. Cucun nangmah ah danglamnak a rung um mai ding. Zianghman ruat lem loin Pathian thunung kha na ngaihtuah lem lo asile ṭhahnemnak zianghman na nei ṭheu lo. Nangmah in thungaithlak in na ngaihtuah ih kan ngaihtuah asile thungaithlak in kan parah lungawinak thleng ve, Pathian sunglawi seh. Kha kha si. Anih cu in umpi ringringtu a si. Anih cu in bawm ringringtu, in zoh ringringtu khal a si. Pa Pathian hi thlahthlam dah lo ih in kilkhawitu khal amah pakhat lawng a si. Nu le pa, u le nau kan thlahthlam aw thei. Bawipa in ziangtik hmanah in thlahthlam siang dah lo. Asinain a fahniang pawl in Bawipa kan thlahthlam sawn a si tuihsun ah. Ṭha tein ruat ku, duhdawtmi u le nau pawl. Kum a liam ih a thlum sinsin lungawi tein kan sak. Ziang ruangah kan nunnak ah kum a liam ih kan lungawi dah lo ṭheu? Lungawi lonak le riahsiatnak kum in liam lala ding ka ṭih tuk ṭheu. Ka sermon nasa ṭheu hi run ngai aw, ṭha tein ngai hramhram aw. Kum cem hlanah tla nasa takin ka run bei ṭheu. Kum thok khalah feh dan ding thawn, hruai dan ding le ziangvek thawn hi cuih mi thuhmai hruai in hi tumtahnak tumpi thawn si hitawk in ka run sermon ve mi. Vision kaupi nei in si ka run sermon ve mi. Cucu kum a liam tikah na riahsia hlah. Hruaitu thlangawk a nai ruangah na ṭuan lo dingah khi riahsia hrimhrim hlah. Bawipa in nangmah hmangin mi update tu a lo hmang thei, Pathian sunglawi seh. Cucu Bawipa ih duhmi si. Ka ṭuan lo pam a poi nawn lo ti na ti le su nangmah hokhaw tuar ding. Bawipa tuar lo ding. Nangmah le keimah in hokhaw kan tuar ding. Anmah pawl in ti ve thlang seh ti lungput na neih khal a si le Thlarau Thianghlim a lungawi lo cu pawl kha tuihsun ah kan fiang kei uh. Na ṭuan lai ah nasa takin ṭuan aw, Thlarau Thiang lo umpi ding. Na ṭuan nawn lo khal le a ṭuantu pawl thazaang pektu si hram aw. Malsawm na dong sinsin ding. Bawipa ih duhmi si, Bawipa ih ṭongkam a si. Duhdawtmi u le nau pawl. Mi tampi in kan ṭuan lo le mitthla kan tum. Mi tampi in kan ṭuan nawn lo le dipat dang mualmual pho seh. Kei ka ṭuan nawn lo pam lungput tla kan nei. Very bad. A ṭha lo tukmi feh dan si. Cuih lungput kan nei pang ding ka ṭih tuk tuihsun ah, cuih lungput hrimhrim kan nei lo kei uh. Ṭuan lai ah ṭuan vekin a feh ding. Ṭuan nawn lo khalah ṭuan lai vek lungput te nei in ṭanpi ding. Cucu Thlarau Thianghlim ih duhmi si. Bawipa ziangtik hmanah riahsia siang ding kan si lo. Ke, kan rel ding. A pakhatnak ah ziang a si ti le cu, zumtu pawl cu nitin ral domi kan si. Nitin ral kan do kan timi hi maw, minung kah a pukpotu lai vek a si nawn lo. Halkha le Falam kah puak vek men kha si lo. Thlarau ralthuam cu a dang tuk. Thlarau raldan cu a dang tuk. Kan fim ṭul, kan ruat a ṭul. Efesa bung 6, cang 11 le 12 lam in a siar ding ih, cang 10 ihsin 18 tiang siar aw, na fiang vivo ding. Kan domi hi tisa an si lo ti hi kan thei kei uh, zumtu pawl. Maw, zumtu pawl in kha kha kan thei ṭul. Kan domi hi hmuh theimi minung tisa thlarau an si lo. Mit ih hmuh thei lomi lei le van karlak ih thuneitu lal le a ho pawl hi kan domi a si ti kan fiang kei uh tuihsun ah. Na hmuh thei ah an um lo ding. Asinain hmuh thei lo pa in hmuh theimi thilri a hmang thei. Cuih cu kan ralrin a ṭul zumtu pawl in. Cuih in do tikah, in tham tikah kan rak lung ih kan feh asile cu Bawipa lungawitertu nu fanu fapa kan si nawn lo. Kha kha ho khawm aw. Na domi minung a si lo pi, minung kei tu emte pa ka do ti sehla, meithal le ziang pawl tla kan la thei, kan do aw thei, hmuh aw theimi a si. Asinain ka rel duh sawmi cu hmuh theimi kan do lo ti kan fiang kei uh. Asinain na ralrin lo asile nangmah nu nangmah pa kha lo hmang thei. Kha, mizan ah thusimtu pa nih ziang a ti. Kan mit hi thal vek sisehla cu ka cal lawlaw tla in kap thei ti, a cal law maw kan kap ding lamlam ah, tampi naih si kah na ding si lo maw? Kha tluk si Satan hriamnam tla. A cal lo cu fate tuk si. Thalfung hmanh ah pali nga hlei lo tlem ding sawm. Kha kha si leilung tlun ih hmuh dan menmen maw? Asinain thlarau sia cun kha hnak ih cak sawn in mi a ṭuan thei. Cuih ruangah thlarau ṭha kan ngah theinak le kan ṭan theinak dingah cun Efesa bung 6 kha fiang zetin kan run siar ṭul. Cucun kan fiang lawnglawng ah nehtu kan si thei ding ih, nehtu kan si thei nunu cu Bawipa tlunlam pa lungawi ringring tinak si. Ke kan tlan vivo ding, maltoi te ding ka lak mai ding. A pahnihnak ah ziang a si ti hrih sile cu, zumtu pawl cun Baibal vek ih fehderh do hi Bawipa ih duhmi si. A va ṭha em. Leitlun fimthiamnak le theihnak men ih hruai awk men cun tawpkhawk a nei. Baibal cun tawpkhawk a nei lo, Pathian sunglawi seh. A ṭha tuk. A thu cu a nung kha Hebrai sung khalah kan zoh ṭheu kha si lo maw? Bung 4 cang 12 lam si ta maw? Pathian thu cu a nung si. Cuih ruangah Baibal vekin fehderh do kha Pathian ih duhmi a si. Ziang a si? Duhdawt zet le tumtahmi bang aw, ruahsanmi bang aw kha, duhdan bang aw, cu pawl in kan tlan a si. Baibal ih duhmi tlan kan si. Asinain Pathian duh lo zawng, amah ih duh lo zawng ih kanmah ih duhnak lam zawng ih kan tlan pang a si le cu ziang a rung suak ding? Kar khat hnih kan kar ahcun kan hlawh a tling ding nain kar 10, 11 kan kar ah kan cau thlang ding. Ziang ruangah? Thlarau Thianghlim Baibal vekin kan feh lo ding hi ṭihnung tuk zumtu pawl. Thufim bung 3 cang 6, 7 lam ah si maw? Ka fim pam tin ruat aw hlah, Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw a run ti kha. Minung fimnak cu Bawipa in a duh lo. Bawipa vanlam fimnak lawng duh cu Pa Pathian pakhat lawng a si, a min thangṭhat in um seh. A sunglawi tuk lawm ah Baibal hi maw? Cun pakhat te thazaang ka lo pek lala duh. Baibal siar hi kan teimak kei uh. Maw? Hramhram in Baibal siar hi kan teimak pei uh. Kei nitin deuh ih kan kawk awmi ka family thawn ka lo phuang mai. Baibal siar si fale pawl tla. Lo phuang hmuah ding hi, fate panga, ruk, pasarih, riat lai kan um, fate kan nei Pathian zarah. Cu lak ih Baibal siar ih ka ṭongkam ngai biktu cu hi William Thang si. Kha ka si mai. A dang pawl te ka sim maw? Sim thluh. Zep miah lo. Ziang ruangah? Bawipa hmu thluh hai um dan. Kan i that, that tho thu, thling thla ringring. Zo si, awn lo te ih phone lak ti pawl tla hi ka thei thluh. An min cu ka sa lo, cu tiang tiang mah fate zuar lawmmam cu e. Nan hei ni laksawng ah a dak ding le si si lo. Ti. Rak na men hlah uh. Kha vek kha hmang uh, nu le pa in. Zir uh ti ka duhmi ho ko. Ka lo sim menmen lo. Hi knowledge ka lo pekmi si nannih tla. Tingkhansa ka lo pekmi si. Ka fale pawl in a takin ka lo run tahṭhim ci. Ka bih thluh an thawh ve ten. Kei kha i that lo, i that awter, ziangte na um ding, ngai ringring pa kha si. An rin lo padar ah kha ka ti le dup an ti cu, ai papa na tho zo maw? Kha. Ka thei thluh. Kha kha si. Cun ka suak ih ziang a rung cang, an khan ka check. Zo in pa ih ṭongkam ngai zo si Pathian a ṭihzah, William Thang pakhat lawng si. Sau zuar zi in ihkhun parah rul vekin bok ih ca rak si ringring cu. Zing khat lawng maw ti si lo, zing tinten Pathian ah Baibal ca siar si. Ka uar zet, ka fak zet, ka fate. Ṭongkam a ngai. Thil dang cu ka ti lo. Cuih ruang u le nau dang pawl kha ka zuar tinak a si lo. Zuam hai seh, kan fate pawl tla khat in thazaang kan pek pei uh. Cun nu le pa hi thlingthlatu kan si ti kan thei ringring ding. Joshua raldo dingah thlingthlatu a thlah si. Thei hmaisa duh si, umdan thei a duh si. Nang khal na fate umdan na theih duh ngaingai le thlingthla aw. A cang le maw, na thluak hmang aw, free tukin thlah aw. Zianghman thei lo vekin thlah aw. Cuci ah ziangtin ha um timi kha, ziangvek minung ti, nu le pa kha ziangvek ti kan bang aw lo ti kan item fe dan hi. Cuvek ciah kan kai thei kan fate kha. Mi hrekkhat nu le pa um lo ve ten, ziang kan ti ding, meiling palsualmi vek khir khir so in so, rualpi lakah phul zer, nu le pa kiang hle le vuak vekin um kha, kha vek khal an um pang si le, cumi nu na fanu na fapa in lo cawm lo ding ti kha za za thei mai aw. Na nunnak hmailam ah na thinbannak mitthli tlaknak lo suahtu ding le thuanthu sia lo ron phurhtu ding kha na fanu na fapa si kha vek an um pang si le, rem uh si. Ke, kan thu kan lut ding. Khalam pang ka rel le nan duh tuk lai lai, ka duh lo. Ti fek fi tin nan ngai tuk. Curuangah zumtu pawl cun umtlang khawm a si le, Bible in zirhmi vek le, Bible i thlun ding, tuah ding in timi vek rori in kan fehpi suak thei ding hi hlawhtlinnak khal kan co i Pathian lungawiternak tla a si. Kha, kan tlan hrih pei. A pathumnak ah ziang a si ti le cu, zumtu pawl cun Pathian thu timi hi, ṭha tein kan ngai ding. Zumtu pawl cun Pathian thu timi thluak theinak men lawng a ngah lo. Kha, mi tampi hihi kan tam ṭheu. Tulai technology san a si. Na thluak thei mak vek men in ṭang hrih hnik. Thutak a lo pahtlang thei lo ti kha thei aw. Tuisun ah hi a lo pahtlang thei lo tu na thluak theinak men si. Thluak theinak men lawngin cu zumnak hnget le ralṭhatnak ziangti hmanah na nei dah lo ding. Kha kha si. Bawipa na duh lo. Thei menmen kha duh lo. Matthai bung 7:21 kha siar aw. Ka lawng Pathian thu sal ve ṭheu. Mi tampi kan hmang ṭheumi ziang si lai ti a si le, Facebook ti vek maw, ziang kan ron zoh. Kan zohmi tla pulpit in kan ron share cu mi khal an rak zoh ve zo ding ti thei ve awla, Bible kha siar awla, hi tawk sung ta rel ding mi tampi a um si. Khavek men kha share aw ding a si lo. Asinain an relmi le nang i relmi a bang aw le cu kan thei ve lo e. Pathian thu cu bang aw tampi a um. Lak dan tla bang aw tampi a um. Asinain thluak theihnak men i pulpit kai fungfo kha hmang hlah uh. Na ti thei lo le ti lo vekin um mai aw. Kha kha na hrangah malsawm sawn a si. Lungawinak khal a si. Na thinphan khal lo rehter sawn ding. Na thinphan khal ṭul lo. Nang i zuamnak menmen le theihnak menmen thluak vekin Bawipa ton na tum. Ziangtik hmanh an tong dah lo ding. Ti tak zet le thinlung tak te na ti kha. Daan Peksalnak bung 4 cang 27, 29 sungah ka lawm ding. Thinlung tak te i hawltu lawng in hmu ding a ti ṭheu kha. Si ma? Jeremiah 33 fate 3 sungah thinlung tak tein kan ko a si le Bawipa in thei ding. Cuih ruangah ho khaw zumtu pawl tulai fimsan a si. Kan theology feh dan pawl hi Bawipa lungawi ke maw tiin kan ruat pei uh. Pulpit kan kai ding khal a si le mahte thlacamnak le hlannak nei lo pin kai fukfo lo ding. Mizan ih pa kha malte ka bet ding, amah ka tinak si lo. Ka caan tla ka thei lo ti vek kha pulpit in ṭong hlah uh. Caan mawi tla theih mawi khal si lo. Na thei lo le thei lo vek in la naw kan rak caan dai tuk ti hlah. Suam so in vel, vel, vel a run ti mizan kha amah ka timi a si lo maw? Kei amah ka ti lo. Kan hmang pang ding ka duh lo. Kawhhran pakhat Bawipa dinmi kawhhran ah na um lo khal le mi an um ti kha thei aw ka ti duhmi a si. Na mon thei lo khal le Bawipa in mon theimi cu mi a pe ko ding. Hramhram in in ti mualpho siang lo ding. Pulpit ah phuahcop men ding, sermon ding a si lo. Pathian hmuhsuam a si. Pathian dokal a si. Kan ṭih kei uh, pulpit maicaam timi hi duhduh hman ding a si lo. Kei cu pulpit serh tak pa ka si. Serh dan dan kan thiam pei uh. Kam nam le ziang vekin tla Laimi pawl pulpit kan kai ṭheu. Luaksuak za, ningzak za. Rem awk uh, rem awk uh si. Kum a hlun a cem ding kan ti. Kum hlun a si ring na hrangah ai kum hlun ring. A thar na lut thei dah si lo. Pathian thu sungah kan phum aw kei uh ziang ruangah saw. Si lo maw? Hi duhdawtnak ṭongkam ho khaw. A ti hrohro khal nan ti men ding. A cang ahcun maw, hrawl hrephrep ih rat cat tla um ṭul. Nem tete rung caan tla um ding. Zawi cop ṭul ringring zumtu ṭih hrut. Zumtu kiak ding bang tuk. Zokhal le sikchia um dah lo. Pasitor khal in zokhal le khual nei khal le. Himi ka milai cu ka rinsan tuk, hi kan nubu pawl cu ka rin tuk. Ti ih lungawi cun hangam te um tum dah lo. Thinphit ringring. Ziang ruangah? Tusun a ruat tlang uh si. Mi in in zoh so khaw, mikhual nei le kan uar thei ve zet em em, Pathian zarah mikhual kan duh. Ṭha lo si lo, ṭha. Pulpit ihsin thuthang ṭha tampi in sim. Cuih mi cu an feh liam ve tein kannih hmang lo ding a si lo, hman cih ding kan si kha vek tla kha. Thei uh si, thei uh si. Cuih ruangah Pathian thu timi hna ih theihnak men le thluak ih ruahnak men in hi sim ih aupi uau ding kan si lo. Na sim ding caan na theih a si le, in thlahtu pa in kar khat si ringring. Thlacam ṭenṭo aw ti ṭenṭo in thlacam aw, Bawipa in a lo pe ve ṭenṭo ding. A sau a tawi a si lo. A thu kam khat hnih te na salmi in mi thinlung ah hna a ṭuan thei timi kha kan fiang kei uh. Thusau chim kha thusim thiam tinak a si lo. Thusim tawi kha thusim ding a thei lo tinak a si lo. A thu a nun ding kha a thupi. Very pei. Panganak, zumtu cun Pathian lungawiter ringringtu ding kan si. Ke, kan catlang siarmi te si. Bawipa lungawitertu ding fanu fapa te kan si. In hringtu fanu, ai, sorry, in hringtu kan nu kan pa an thinheng hmanah hmakhatte sung cu thei lo vekin kan um ih kan thin a nuam. Nu le pa kiang ih kan feh sal lala seh, an mithmai kan khap nawn lo, kan thei ho khaw. Ka nu lungawinak ka tuah lo, ka pa lungawinak ka tuah lo, ka pa lung ka tong lo. Cuih ruangah zo zo a thlahrung aw, zo a ningzak, nu le pa in simtu an ningzak dah lo, Bawipa na hmaika a ningzak dah lo. Nangmah le keimah thu ngai lotu le a thu thlun lotu fanu fapa pawl in ho khaw, Bawipa hmai kan ningzak sawn. Cucu thei lo vekin kan ron um ih kanmah cu tilul loin ralṭha zetin kan hei tlang bet lai. No, khati ding a si lo. Bawipa ka palh a si. Lo lungawitertu ding ka si ual, Baibal sungah na timi si ual. Nangmah ih lungawitertu lo cu ziangah so leilung mi pawl lungawiter ka tum sawn? Leilung mi lungawitertu kan tum tuk a si le nikhat ni ah kan lungawiter thei lo ni rak thleng leh ding. Cuih caan ah ho khaw na mithmai nuam lo ding. Cuih ruangah Bawipa ih kan lungawinak kan ṭhum kei uh. Bawipa sawn ih lungawinak kan pe kei uh. Last, finally. Zumtu pawl cun vancung rammi sinak neitu kan si a va ṭha ve. Ruahsannak, Bawipa Jesuh Khrih in rundamtu pa cu a hmel rori kan hmu ding ti ruahsannak neitu kan si, Pathian sunglawi seh. A va ṭha ve ti uh law, Baibal ah Filipi bung 3 cang 20nak kha vun siar uh la, nan hmu thei ding. A bawmtu ah Job 19:27 lam khalah Job khal in ziang a rak ti ve, "Ka taksa hi natnak nget in ei thluh hman sehla," a ti. Job hi zuai nei tuk pa a si, tumruh tak pa a si ka ti. Lung in an ei rero, nung na cingcing khal in ṭang toto iang a ti, a ṭongkam hi tawkah Job 19 sungah iang a ti. Taksa cu nget in ei ṭheh hman sehla, ka nung cungin i runtu pa cu ka mit rori in ka hmu ding a ti. Hi tawkah Filipi bung 3 cang 20nak khalah in runtu Bawipa Jesuh Khrih a ra sal dingmi timi ruahsannak nei rak hngakhlap ringringtu kan si, Pathian min sunglawi seh. Kha netnak te ah malten zumtu vision nei lomi kan si pang ding phan a um tuk aw. Ruahsannak hmiawlin chiat, future ih a ra dingmi ruat lomi tla kan si pang ding. Paul cun ruahsannak le tlan zuam awknak ih tlan reromi ka si a ti kha. Zumtu pawl, nang le kei khal hmailam thu ruat in, hmailam ih a rat lai dingmi, hmu dingmi le co dingmi ruahsannak nei in Pathian hmaiah kun in pek awk in Bawipa lungawinak ah caan hmangtu theitu fanu fapa kan si theinak dingah a thuthiang Pa Pathian kan zate pa thluasuahnak in pek hram seh. Amen.